Oming versus Boss. One zero. 1-1. 1-2. Bossing for the win. Bossing. 0-1. 0-2. 0-3. 0-4. 0-6. 0-7. 0-8. 0-9. Oh, kana mamat kwa. 1. Oming. 0-1. 0-2. 0-3. 0-4. 0-5. 0-6. 0-8. 0-8. 0-8.
09. Pasok, panalo. Hoy, yan. Bossing win. 500 tayo dito guys. 10 shot. Oming on the line. 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 Tatlong tira na lang, idol. Mga trupa. Bijik lang tayo, awat na laban. Hindi lang yung ginagawa. Oh, 10 tira, walang pumasok daw, 10 tira daw. 10-0. Walang pumasok mga kaibigan. Sunod na bulaw. Bossing on the line. Hoy! Hoy! Bossing for the win. Ang gulo mo! 3-0, idol! Ang apat na, laban. Hoy! Masok na! 1-1. 1-2. One three lang. May pumasok isa, idol. Pumasok. Nagkisabahan na dati yan. Sipe, na-shot. Dalawa pumasok. Sipe. Kapsula, dalawa. 2-8 tayo kaibigan. Tatlo, para manalo. Gulaw. Dito. Amok tisirin. Wala. 0. Patay tayo dyan. Go. Wala ka rin, 3-0. Tahimik ka lang ay. Oh. Wala na, tiyo sirisay. Apat na lang, loading. Inaalat tayo dito mga kaibigan. Ay. Sige na, tapos naman.
Oming for the win. 3-1 tayo dito mga kaibigan. Lima niya. Una kon. 0-1. Zero two. Zero three. Aha. Woo! Pumasok. 1-4. Five. Wala ang bounce. One six. Ay, Pumasok na naman. five. 2-5. Tatlong shot. Two six. Two six. Dalawang tiro na lang. Tatlo lang. Ay, last shot. Last shot. Pasok. Hop. Wala. 2-8. Lang. Oming. Madam. 1-0. 0-1. 0-1. 0-2. 0-3. 0-3. Wala shoot. 0-4 tayo. 0-4. 0-5. Oh, 0-6. 0-7. Dalawang pumasok si Boss. 0-8. Tatlo na lang kaya. Narigat mo eh. Oh, panalo na si Boss. So, bossing on the line. Bossing win. 4-1.